Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nu'udar prezidente sai mahon ba partidu no sosiedade hotu, la iha diskriminasaun ba polítika no sosiál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa aniversáriu loron konsulta populár, 30 de agostu ba dala 23, iha Jardim 5 de Maio, tersa-feira semana ne'e. Nu'udar prezidente, ha'u-nia knaar mak ida-ne'e, buka sai hanesan mahon ba partidu polítiku sira, sosiedade tomak, la iha diskriminasaun polítika ou sosiál, ou, portantu, rai mós iha dame, Timor bele kontente ke iha mundu konflitu funu barak loos. Myanmar situasaun difisil tebes, akompaña Ukránia, Yemen, Afeganistaun, nafatin, agora problema polítiku boot iha Pakistaun, problema polítiku boot iha Bangladesh, iha Sri Lanka. Maibé ita moris nafatin iha dame, ekonomia la'o daudaun. Ha'u espera ke fulan sira mai ne'e bele kontinua ne'e, i ekonomia bele rekupera. Prezidente Repúblika mós esplika, loron referendum, loron konsulta populár, iha signifikasaun importante. Tanba, liuhusi luta iha momentu ne'ebá, joven, ferik no katuas sira realiza duni vitória no Timor-Leste independente totál. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Akita da Silva, Televizaun Timor Post.